Donc, m'apèle Magali Urós, qu'es mielhs. Donc, trabalhe a la Librariá Occitana, qu'es la botica de l'Institut d'Estudis Occitans dau Lemosin. Libre. Aime bien èsser au mai près de quò que lo monde vòlen, essajar de trobar quò que vai poder lor plaire, donc, ouais, plutôt conselhar. Lo BD en occitan, n'i a pas talament, quò seriá plutôt roman. Policier, demanda un bon escrivaire de policier, Jean Ganhaire, donc qu'es bien plasent de sègre las aventuras dau comissari Darnaud Guillan. Aime dins mon moment solitari, dins mon vargier, per exemple, mas aime bien maitot me trobar emb dau monde e veiquí, donc, los dos. I a tot un monde de literari, musicau a descubrir, e perqué pas vautres un jorn escriure o chantar en occitan, i a mestier de monde, e veiquí, donc, fau li anar, fau contunhar, i a plen de chausas a descubrir.